عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الذي تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng malebbi engkai maneng hadere. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Sininna pappojie nappunnangi manengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tafarrada bil baqa'i, alenami bawang tuo mannennungeng, selainnya akan mati, termasuk idi manengnge iya engkae hadere ilalenna masijitta'e. Kapan dan di mana tette'i mancaji rahasiana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ada beberapa hal sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala sembunyikan, nattungkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sobbui. Di antaranya, yang pertama, datangnya hari kiamat, apolengenna esso kiame. Degaga tau missengngi makkeda uppannaro pole esso kiame. Yang kedua, datangnya hujan, apolengenna bosie. Degaga tau missengngi secara pasti tentang apolengenna bosie. Naissengnge tauwe hanyalah perakiraan cuaca saja, hanyalah perakiraan hujan saja. Wedding jaji naprediksiwi tauwe makkeda bosi rajai matu ku wenni wikku sigeri, akan tetapi yang terjadi becci-becci'mi, kuero mai berru maladde bosie. Kenapa? Karena tentang hujan itu manusia cuma hanya bisa memperkirakan, cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa memastikan. Yang ketiga, apa yang dikandung oleh seorang ibu. Wedding jaji purana ponis dottoro'e makkeda orowane matu anakta, tapi ternyata makkunrai messu. Wedding to jaji, makkeda dottoro'e, makkunrai matu anakta jaji, tapi ternyata yang lahir adalah laki-laki. Belum lagi, narekko jajini matu lapong anana, de siseng-siseng gaga tau missengngi makkeda malampe ga sunge'na, maponco ga sunge'na, cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Tahu. Dan yang keempat, de gaga tau missengngi makkeda kegi matu ikubburu nennia uppanna mate. Iyatona tu passabareng wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritanaiwi ri pangngulukkeng malaika Jibril makkeda, "Ya Muhammad, eh Muhammad, akhbirni anis sa'ah." Paletturengnga lao ri iya makkeda uppannaro pole esso kiame. Mappebali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh rendah hati makkeda, "Mal mas'ulu anha bi'a'lami minas sa'ili." Tiadalah orang yang ditanya lebih tahu dari yang bertanya. Seakan-akan Nabitta mappebali makkeda, "De uwissengngi makkeda uppannaro pole esso kiame." Makkeda malaika Jibril, narekko Nabitta de naissengngi makkeda uppannaro pole esso kiame, paletturengnga pale lao ri iya tanra-tanra apolengenna esso kiame. Makkeda Nabitta, narekko iyatu mega siseng uwisseng, di antaranya, "Antalidal amatu rabbataha," apabila budak telah melahirkan tuannya. Ata jajiang puang. Bettuanna aga? Indo'na jajiangiwi dengan segala pengorbanan. Sisenna jaji, iparakaini, ididikni, ipassikolani, angkenna mancaji sarjana, angkenna mancaji pengusaha, angkenna mancaji pejabat, sampai ia sukses. Tapi yang sangat-sangat disayangkan, setelah ia sukses, nalai duae to pajajianna, nalai indo'na, lokka ri bolana, napancajiwi sebagai pembantunna. Na'udzubillahi min dzalik. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere. Semua yang hidup, iya manenna tu tuoe, termasuk idi rupa tauwe, datang ke dunia ini membawa apa yang dinamakan muhimmah, tugas pokok. Yang apabila tugas pokok itu telah selesai, maka ia pun mati. Narampe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna akorang marajae makkeda, "Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wal ard." Aga naisseng gaharo tauwe makkeda iya manenna iya engkae ri langi'e, nennia iya manenna iya engkae ri tanae, pada sujud manengngi massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala tanpa terkecuali, termasuk idi rupa tauwe, dan memberikan manfaat kepada kita semua manusia. Seperti contoh misalnya, atanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sujud massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dan memberikan manfaat kepada kita manusia. Yang pertama, asy-syamsu, matahari, matanna essoe. Iyatu matanna essoe mappammula ri pancajinna, de nengka napaja sujud massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan sujudnya matahari itu adalah memberikan sinar kepada seluruh alam ini, khususnya memberi sinar kepada manusia. Sebab tanpa sinar, manusia tidak akan pernah hidup di permukaan bumi ini. Iyatona tu passabareng, iyatu matanna essoe, de nengka na korslet, tidak pernah turun spanninya. Magi nengka, nasaba narekko korslet i matanna essoe, yakin dan percaya seluruh alam akan mati. Berikutnya, apalagi yang sujud kepada Allah, al-jibalu, gunung, bulu'e. Iyatu bulu'e mappammula ri pancajinna, de nengka napaja sujud massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan sujudnya gunung itu, sujudna bulu'e adalah memberikan manfaat kepada seluruh manusia, idi manengnge. Seperti contoh misalnya, di Maros engka bulu, di Pangkep engka bulu. Pole ku bulu'na Maros, pole ku bulu'na Pangkep, ibangun ritella'e pabrik semen. Kita kenal engka pabrik semme Bosowa, engka to pabrik semme Tonasa. Pole kuro pabrik semmengnge, messu'ni semmenna. Pole kuro semmengnge, ibangunni siaga egana bola, termasuk iyawe masijitta e terbuat dan terbangun dari semen. Maka berbahagialah orang yang mewah rumahnya, makessi bolana, makanja bolana, terbuat dari semen, biayana mungkin lebih 1 miliar, yang kemudian rajin ruku dan sujud di dalam rumah yang mewah itu. Akan tetapi, celakalah orang, macilakai tauwe yang mewah rumahnya, makessi bolana, makanja bolana, terbuat dari semen, biayanya mungkin lebih 3 miliar, yang kemudian tidak pernah ruku dan sujud di dalam rumah yang mewah itu. Semen akan bilang sama dia, "Masero malebbi ka iya na iko, saya lebih mulia daripada Anda." Jadi, narekko engka tau makanja bolana, makessi bolana, terbuat dari gunung yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, naluru de nengka nassompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppunna harganya cuma satu sak semen. Itulah makna dari kehidupan. Makkeda ilalenna iyawe atuongettae engka muhimmah, engka tugas pokok melo ripugau, iyanaritu massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebelum ajal menjemput kita, sebelum iyaro amatengnge poleiki. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, kematian adalah merupakan suatu peristiwa yang memberi makna bahwa kehidupan tidak lain. Na iyakia, iyaro amatengnge adalah merupakan suatu proses perpindahan, allekke dapureng, hijrah, pole ri seddi onrong lokka ri onrong laingnge. Narampe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna akorang marajae. Pada toha iya pura urampeangki denre ilalenna mukaddimae. Rimakkedanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maha suci Allah, dengan tangannya segala kekuasaan. Alenami bawang kuasaiwi iya manenna sewwa-sewwae. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Tuhan yang menciptakan kematian dan kehidupan, nasaba maeloi naisseng makkeda iga kaminang makessing amala'na. Apa yang dimaksud dengan Tuhan yang menciptakan kematian dan kehidupan? Seorang ulama besar yang bernama Profesor Doktor Mutawalli Asy-Sya'rawi natafsiriwi iyawe aya'e makkeda, yang dimaksud ialah bahwa seseorang yang ingin membangun sebuah rumah, narekko engka tau maelo patettong seddi bola, maka yang pertama kali nabangun iyanaritu pondasinna. Narekko selesaini pondasinna, napatettonni tiang-tianna. Narekko pura patettonni tiang-tianna, napasanni kerangka-kerangkana, kaminang paccappureng napasang, iyanaritu coppo'na. Jaji, narekko bangukki tu seddi bola, kaminang paccappureng ipasang, iyanaritu coppo'na. Akan tetapi, narekko engka bola maelo ribongkara, maka yang pertama kali dibongkar itu iyanaritu coppo'na. Narekko pura bongkarani coppo'na, namuni tu itaro iyaro bolae akan rusak dengan sendirinya, magi nengka de'ni gaga coppo'na. Begitupun halnya dengan manusia. Idi rupa tauwe, manusia adalah bangunan, dan yang membangun iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona tu passabareng ilalenna agamata asellengengnge mengharamkan yang namanya pembunuhan, sebab membunuh artinya merusak bangunan Allah. Tete gare proses pembangunan manusia. Manusia itu pertama kali dibangun dari setetes air, sitetti uwae, maitta prosesna, 40 essona. Kemudian berproses lagi menjadi alaqah, darah segumpal, sitekke darah, ettana 40 to essona. Kemudian berproses lagi menjadi mudghah, daging segumpal, sitekke daging, ettana 40 to essona. Kalau proses pembangunan manusia sudah berumur 3 kali 40 hari, yaregana 120 essona, yaregana patampuleng, kaminang paccappureng ipasang iyanaritu ruh atau nyawana. Jadi, pada pembangunan manusia itu, kaminang paccappureng ipasang iyanaritu ruh atau nyawana. Akan tetapi, narekko engka tau melo mate, lele ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka yang pertama kali diambil itu iyanaritu ruh atau nyawana. Kalau ruh atau nyawanya sudah diambil, ruh atau nyawanya sudah dicabut, biar disimpan manusia itu akan hancur dengan sendirinya. Magi nengka de'ni gaga coppo'na, de'ni gaga ruh atau nyawana. Oleh karenanya, sebelum ruh atau nyawa kita ini berpisah dengan tubuh kita, engka laloki pakkeguna madeceng aleta ilalenna iyawe atongettae, sehingga insyaallah engkaki matti salama ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namamuare pada engkaki ri tawanna tau tessalaiye janci, tessorosi ulu ada, telluka anu pura, teppinra assituruseng, mabbicara naparapi, mabbinru tepupi napaja. Namamuare pada engkaki mennang madeceng kalawing ati, nato pada iruntue iduppai, upe'na lempue malampe sunge, upe'na ada tongengnge ri ebarai lopi ri alurengiwi, upe'na gettengnge mawijai, upe'na accae sugi'i, upe'na awaraningengnge parenrengnge ri wanuwae, upe'na makkaresoe mappalao massappa dalle. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Fattaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wah wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal Islama wal muslimin. Allahumma ansur Islama wal muslimin. Allahumma ansur muslimina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanina fi Palestin. Wa dammir a'da'aka a'da'ad din. Wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Wa ali kalimataka ila yaumiddin. Allahumma afina fi abdanina. Allahumma afina fi absarina. Allahumma afina fi asma'ina. Allahumma afina fi qulubina. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri, la ilaha illa anta. Allahumma ya Latifu ya Khabir, ya Sami'u ya Basir, ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, ya man bil ijabati jadir, ya man ala kulli syai'in qadir, hajatuna ilaika katsir, wa anta alimun biha wa basir. Uktub bina fima jarrat bihil maqadir, wa takbirna bi ahsani tadbir, fi kulli khairin wa afiyatin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruni azkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.